Kaamera käib. Kõik on vaik. Nagu sa näed, igasugu märkused, et ta on nii palju muutunud, kus üles muutunud sellepärast, et näitlejad on targemad kui mina, huvitavamad kui mina mõtlemine. No, mis nad on siis pakkunud ise välja? Väga neid asju, kus üles ma olen väga rõõmus, et see nii on. Pakute välja? Ikka pakume. Jah, ja meil on selge rõõm sellepärast, et lavastaja laseb seda teha. Ja meil pole olnud mitte mingid erilisi vaidlusi. Ma olen vaielnud ainult kahe inimesega ja väga veriselt on juhtunud. Aga üks on siis teksti autor, teine on kunstnik, kellega mul tegijad siuksed värgid. Argo, rea pane kiin, mul tuleks mõte. Punane põleb, ma tean.